Salah satu pohon berukuran raksasa yang berada di sekitar jembatan Semanggi, Minggu sore, tumbang saat hujan deras disertai angin kencang melanda ibu kota. Pohon itu melintang dan menutup ruas jalur lambat kolong Semanggi dari arah Sudirman menuju Blok M. Pohon itu tumbang sampai ke akar-akarnya. Saat roboh, sebenarnya ada beberapa kendaraan yang melintas. Beruntung, itu roboh dan sempat ke aspal hanya beberapa saat setelah sebuah mobil lewat. Kurang lebih jarum 15.00 kejadian besar hujan. Begitu pohon tumbang, alhamdulillah tidak ada korban. Itu kendaraan lewat, selang beberapa meter, langsung tumbang. Dalam potongan seperti itu saja, butuh beberapa orang memindahkannya. Beberapa polisi sampai ikut membantu mendorongnya.